La lavadora no drena el agua correctamente. Tubería de drenaje bloqueada. La tubería de drenaje puede estar obstruida por pelusas, residuos o objetos extraños. Bomba de drenaje defectuosa. La bomba es responsable de expulsar el agua de la lavadora. Si está dañada o bloqueada, no drena. Filtro de drenaje sucio. El filtro atrapa partículas para evitar que lleguen a la bomba. Si se obstruye, puede impedir el drenaje de agua. Si necesita técnico para su lavadora. Comunicarse al WhatsApp 906-396-329, estamos cerca de tu casa.